Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet ken ka. Gerald Jet, ken Angela, kablawan na kayo ti si Bubukel at tao ti Diyos, dito'y parokya tayo. Iti da iti na isang sangayan nga aldaw, ti ayo panang dawat ti pamindisyon ti Diyos kada kayo. Babaan ti sakramento ti kalaysa, da kayo met kakabsat, nagiti kapamilya na kakabagyan, ken gagayem da, ken da kayo nga makaamammo kadakwada, danggayan tayo ida, ti panagyaman da, ken ni Apo Diyos, iti sagot ti ayat kadakwada. Sangsang kamay sa tay nga rod, nga may kanta ti Gloria. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnagnakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrugbaban daka daydaya wendaka, agyaman kang kenka gapu idi naindaklan nadayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, kesika pumiya Jesu Kristo. Bugbugtong anak ni Diyos na Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika magigat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami, sika magigat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararawin, sika situtgaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo.
Manangaasi nga apo, denggam kadda iti panangidawdawat mi, kada Gerald, Jet, ken Angela, nga itangal daw, agkalaysada iti sangwanan ti altar mo, bendisyonam kad ida, ket pasengkedam ti ayan ayat da, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Tobias. Idis isudan iti nakarekep a kwarto, bimangon ni Tobias ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patgek nga asawa, agkararag ta iti apo, iti panangaasi na ket ilisi na ta iti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararag da iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, may kari a may tanok ka. Madaydayo kumatinagan mo iti agnanayon nga awan inggana. Iti imatang iti amin na paraswam iti langit ken ditoy daga. Pinalswam ni Adan ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada, ta kinunam, saan anasayaat iti lalaki nga isuna. Mangaramidak iti kadwana akarngina. Apo pinilik ni Sara gapu iti natakneng apanggep, saan agapu iti derep. Kasyan na kami kumaket ipalubos mo, ngagbiag kami agingga iti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamaysa a kinunana. Amen. Napanaturog dagiti agasawa, kalpasan iti panagkararagda. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti kaasi ti apo punwen natoy daga. Ti kaasi ti apo punwen na tuy daga. Naragsak ti nasyon at ti apo ti Diyos na. When naragsak dagiti pinili na ngagpaay ken kuana. Ti kaasi ti apo punwen na tuy daga. Saluwadan ti apo dagiti agbuteng ken kuana. When saluwadan na dagiti agtalek iti di agbalbaliw nga ayat na. Ti kaasi ti apo punwen na tuy daga. Isaad tayo iti apo, tinamnama tayo. Isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana. Agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Ti kaasi ti apo punwen na tuy daga. O apo, ada kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kas iti kaada tinamnama mi ken ka. Ti kaasi ti apo punwen na tuy daga. Daytoy may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Daygitoy at tattao ti Diyos, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod, ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiinanos ken agpipinnakawan kayo. No adda pagkurangan ti maysa ken maysa. Masapol nga agpipinnakawan kayo akas ti panangpakawan ti apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yo ti ayat amamagsinggalo tinananay ti so amin. Ti talna nga inted ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti puso yo. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo. Iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo, agtalinaed kuma dagiti puso yo ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, ti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta. Anapno ti puso yo ti pagyaman iti Diyos. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo.
Aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos, ama babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Sa pulembay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amindo maitetuken ka. Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasa kumamet ken Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may pay ken ka o Apo. Immasideg ken kuana ti sumagmamano a Pariseyo tapno suuten da babaan ti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na iti oray anya agapo. Simmong bat ni Jesus, diyo ka dinabasa da iti apaset tinasantuan asurat. Idi punganay tinamarswa inaramid na ida a lalaki ken babae. Kinunana pay. Daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana ket makitipon to iti asawa na ket agbalindanton amay maysa. Isot gapuna asaandan adwa no digat may maysadan abagi. Ngarod saan apagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Good afternoon. Niyawan samot tao. Good afternoon. Malamin kaysa Angela ken Gerald. Nagpada kay nga taga Santo Lucia, apay nga pinili yo daytoy nga parokya. Tapno hang kano nga mapunas takiday ni Angela ta make up na tapno nga agrunot ta aircon kano. Nasya atmot nya. Siyempre oray no syakmot ko man no syak ti agkasar kala ken Gerald ken Angela. Choose the best matahan. The best is Santa Lucia, nagpintas nga Santa Lucia, nagyanak iya, nagpintas nga simbaan. Very unique dayjay. So ti may nga most unique ta cross dayet sura na jay Santa Lucia. Ngam da pinapinpintas nga option, siyempre ni Gerald, ited na kin Angela dayjay the best para kanyada, daytoy pa nagkalaysada. Tanang pili ni Gerald ti the best nga asawa. Han Brad? The best mula ni Angela, wunod dapay sa balay. Ayawa. Siga mo Angela, nagpapili ka mo, iti the best para king ka nga asawahan. Halangan nga agpakasar ka ka, medyo adda kong kunan nga adda kurang na hana nga mabalin. Dapat ako dahi the best isogor ti asawa man. Nagpili kayo, the best nga simbaan, the best nga asawa. Ndiyak amo no, the best mga taada gito'y ninong kadaninang. Siyempre nangala kay nga rod tininang iyo, kaday tayo the best han. Tapno, dahito kalay sayo, maipakita nga na idumduma ta, once in a lifetime, diya ka mo no, adan to mangidubli kada kayo, yad ada yung maapoy, into ko man agkabaw kayo na nga maidubli yo, hang kumapay nga tatanga ka ubingan nyo, nya. Kada best attitude mo, siyempre, agkalay sa ka nga rod maminsan, kiso dahito adda kay tatanga, the best, isogorod nga, no ni Gerald, the best, kunanamot akin ni Angela mot the best, kunanamot akin ni Gerald. Kawan, speaking of the best, wala tata the best pa ilaang so far, han? La, hindi ko natin nga rin ka, Gerald, ay ayatong mula ni Angela, wala po, agpaisaw promise, wala promise to God. Naglaka nga ibaga tataday tata, kapinpintasan ni Angela. Naglaka mga ibaga, tagwapo pa ilan Gerald tata. Naglaka nga ibagayo dayta nga isunti the best ti biyag ko dayto nga kalaysak the best ni lakay ko the best ni bakit ko naglaka nga ibaga tatta dayta.
Nga amoy ti kararag ni ti umuna nga maibasa, anya ti kararag na ni Tobias. Na panagkararag ididuduwadan ti kwarto ni Sara nga asawa na kunana, patpatgen na nga asawa na nya kunana. Saan ko nga na ti kunana nya, haan ko pinilik ni Sara iti nasaya at apanggep nya. Saan nga gapo iti derep. Apa yang ada ti kararag nga minudad duma may identify di the best iti derep. Siyempre nagpintas pa kasaram Nagwapo agpakasar ka Very proud ka mang picture nga imay-di-may-dim ta rupa na ti saludsod kasano ka paot day ta. Itong bumakit ni Angelan kag 20 taon. After how many years karupropa yun to na kita ninong kada naganak yun. Guwapo damot adi agkakasarda da kita. Mas ladamot a Fernando po ken Rosana Roses saan? Ang tatangay. Dahil nga orti ko nakapagpaborito nga ibagbaga ka, ay ayat laeng, wan awan babawinan, awanen apo. Iso nga talagat pilimon, wan. After how many years kunan ka, anusak apo apaya, isumot ti inted ni Apo Diyos. Ay nga inted ni Apo Diyos, kaya iso pilim idihan. Kaya ti saludsod na daytoy. Gerald ken Angela haan la kumaa nga DJ kung kunayo nga love haan la nga DJ kumaa gapo iti derep nya. Siyempre nayon na DJ tarigagay yon ti maysa ken maysa ngam haan la ko mga derep tapaya nadaras ngagkupas. Na as time goes by ka agbaliw medjet sura no derep pay laeng awanton di pa awanton medji ayaten. Dahito pa nagkalay sayo, haan la kumaa nga gaputi derep kas imbagamot ni Tobias, di ayatin na nga asawa. No di pagtalina din nyo, nag-decide kayon, decision daytan nga agasawa kayo, takderan nyo. Tana ibasbasar yo ti emotion nga kunada, ti emotion kag baliw-baliwan, nangro na ti babae, asla altit na no daduma ti babae, haan? Uri agsarsarita kay tatanga mayat nga agbuy-buyan uri no agragrag sa kayo madamdama adda nabuyan na nga madi agaltit gibi panunod. Kano emotion ti pangibasaran nyo, ti emotion agpukaw-pukaw. Ups and downs. Agbaliw ti emotion. Iso nga ti panagkalay sa decision daytan nya. Gerald nag-decide kan takderam. Angela nag-decide kan takderam nya. Ikarigatan nyo nga da kayo daytayan ayat yo mari na dagiti tattao. Ikarigatan nyo nga dayta pamilya yo napnap no ti ayat mari na dagiti tattao. Nakariri na kay mga tati pamilya nga nagmayat ti respeto ti tao kadakwada ta mari nam di ayat di unag ti pamilya nya. Nakakita kay di kas di pamilyan. Nakakita kay mga tanti pamilya pero di los buenos nga automatic nga awan respeto ti tao kadakwada ta di langan-langan ti agasawa ken di pamilya ke medyo adda kong kunana. Nakakita kay di kas jayan. Go. Nakaturog sa mo ni Geraldan. Nakakita kay di kas jayan. Dayjay ti tarigagayan nyo. Dayjay pay laeng relasyon nyo. Nadda pagkapsutan ti maysa normal day tatattao tayo. Nadagbasol ti maysa asawaem DJ inraman mo asawa mo nga perpekto. Ngem no nakakita kayon ti pamilya nga DJ pay laurada nga pamilya ka nagmayaten amuda agkararag amuda ti agrarin nespeto agsinnakit da nga agasawa uray no simple laeng ti biag mari nam di respetom kadakwada. Adda mo dagitay uray man ka kwarta daam nya kwarta uray man ka nga to position da. Uri ka sani ko hada aming nga sani ko no makita mo jay agasawa ka agluluwa mo de jay maysa. Makita mo jay agasawa ka aglinlin namang kin aglinlin nipot da. Automatic nga awan ti respeto ti tao kadakwada. Nakaalaan mo maawatan yung mga tadati ibagbagakon niya. Kada ti tarigagayan nyo, ti simbaan, da nanang kintatang nyo, dagito'y imay nga manganak kada kayo, namnamaen ni nga ti pagbalinan nyo, nga pamilya, daytay nataknang, adda pa nagbuteng kin ni Apo Diyos, ti lubong marinada, dagiti tattao marinada, nga adda ni Apo Diyos, ta amuyo ti aginnayat, amuyo ti agrinespeto, tumanor ana imbag dagiti anak yo.
Agawid kay laengan, agawid ka laengan, Gerald, agawid ka mutan, Angela, no ti plano yo ka, umay kay dito agpakasar, sakay tumetla, ti plano yo ka, agbalinto nga kurimaong di anak yo, agbalinto nga problema ti gimong, aday ta nga agasawa ka, di kay saya atin nga ibiyag ka, aglinlinipot ken agbinbinog ko kay hantay lay tultulo yan. Haan? Tanasaya at nga ron ti panggap yo. Mayat daytoy panggapyo daytoy yo umayo ditoy agbalin ang nasaya at dayta nga ayan ayat. Sino mga ramid nga nasaya at dayta nga ayan ayat? Haan nga dananang kintatang yun. Dua kayo. Si Angela, nadapagkapsutan ni Gerald, hamo nga masapol nga ibilag, hamo masapol nga pukawon di jay katatao na awatem rimbawam ti ayat. Gerald, nadapagkapsutan ni Angela, asawaem tatan. Haam mo nga ibaga nga tiwi asawaem nga tao ka perfect. Tawan ti perfecto dito'y lubong. Awan ti nay perfecto dito'y lubong. Agtinulong, agtinnakunay-nay kayo. Kunana dito'y ebanghelyo tayo. Ada ka di makapagsina, kunana. No once ngamin nga napanagkanan nga valid dayta kasariyon, hantay mapagsinan. Kinhaan ko maangat ti purposyo ka, umay kay tumula kanya nga, sayon tumula ibagbaga nga, apo, waswasam mo laeng tay kasarmi. Antay lay tultulo yan. Haan. Mabalin, adupay laeng ti agasawa nga nasaya at ti takunay-nay da. Adupay laeng ti pamilya nga itattakder da ti pamati da, at da respeto kin ayat, nasaya at ti pagbalinan dagiti anak da, adupay laeng. Sadto say nagadumot ti pamilya nga masulsulisog. Nagado ti pamilya nga agrigrigat, agsapsafer dagiti anak, gaputi kinakapsot, irresponsable nga naganak. Nagado ti may challenge na ti pampamilya tatta nga panawanan. Kay bagak kada kayo, Gerald ken Angela, pangaasiyo, ti umuna nga isuroyo, ti umuna nga pataderen nyo dita nga pamilya, iso ti panagbutang kini Apo Diyos, tinaunag apamati, ta iso ti mangiturong kanya yo amin. No once nga inikat yo ni Apo Diyos, idta nga panagpamilyan, mangrugin ti problema ibagak. No once nga impang pangruna yo ti kwartan, impang pangruna yo ti turayan ti puso yo, impang pangruna yo ti trabaho yon, kaysa ni Apo Diyos, idta nga pamilya yon, mangrugin ti problema. Gerald, manipod tatal, pasanday ito nga kalaysa, si aasawa kan, ya? I-priority ta pamilyam. Angela, kalpasan dahi ti akalaysa, si aasawa kan hangkan nga balasang niya, i-priority ta pamilyam. Makatulong dagiti nanang kan tatangyo, da nanang kada tatangyo, dagiti tattao ti gimong, ngam ulit, ti main actor, iti da iti apanagasawa, dua kayo. Da kayo, timang pagbalin, anasaya at dayta a pamilya. Sino nagasgasat tata, ning agasgasat nga ta ni Angela, wala nagasgasat ni Gerald. Uy, gasgasat ka ako na. Nagpin na to dun da. Mabalin mo nga pagbalinan, Angela, nga nagasat ni Gerald. Nikam ti respeto ti imatang ti tao, dahi maipagpanakkel na nga asawa na ka, dahi adda ayat, adda respeto, uray no agkapsot, maibalin nga ibaga ni Gerald nga nagasatak nga asawa. Kastamot king ka, Gerald, mabalin mo nga pagbalinan nga nagasat ni Angela. Hamo masapol nga ibilag no niya pagkapsutan na da kayo ti aginnawat, dili maipagpanakkel na mga sikatilakay na gapota responsable, napnap no ti ayat, napnap no ti pamati, isu da ti kunata yung ginagasat. Hangkay nga agrilay, ta itsura, hangkay nga agrilay ti kangato ti sanikwa, hangkay nga agrilay ti kangato ti posisyon, hangkay nga agrilay no kas ano ti kadakkel ti urnong yo. Tano daduma iso ti mangriribok kada kayo. I-priority yo ti pamilya yo. Dayta nga ayan ayat nga kung kunayo, numan pa agkupas dayta bagiyo, lumakay bumakit kayo, ngem dayta ayan ayat mabalin nyo mapagtalinaed. Aging gana nga agri-retire kayo. Mabalin nyo mapagtalinaed nga napudnulat ta dayta. Iso dayay umuna respeto, talek. Gerald, hamo nga pulos nga kitaem ta haan nga pulos nga maikat ti talek ni Angela Kingka.
Kasta mo king Angela, hamo pulos nga itulok nga maawan ti talek ni Gerald king ka. Once nga min nga nadadael ti taleken, agpukaw day tanga ayaten. Nagrigat ta, nagado dagiti agdenden na, nga agasawa, handa pa'y kang agasawan, agdenden na dalaengen. Ngam awan ti ayat, awan ti talek, awan ti sinnaranay dita nga panagasawa. Haang ko mga kasya ti paramiden nyo. Kang runaan na, ti imulayo dito nga pamilya, ti panagbuteng kini Apo Diyos, kararag ti kadakgalan nga armasyo. Uray nasirib kayo, uray at dalaing nyo, uray at da profession nyo, uray professional kayo, ti kang runaan nga armasyo ti panagasawa yo, iso ti kararag yo. Makatulong dagita nga insagot na kada kayo, ngam adda no agtalik kayo, agsubli kayo keng kuana nya. Tatangarod Gerald ken Angela, tumakder kayo, dagitay naganak ken sponsor, dagitay naganak agtader kayo ti abayda, dagitay sponsor iti likodan tata aramiden tayo ti rito ti panagkalaysa. Gerald Jet ken Angela, itangal daw imay kay ditoy, tapno patalgedan nyo ti ayan ayatyo, babaan ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia, ipanamnamag ti panangikarkararag da iti agimong kada kayo, tapno iburay ko mati Diyos. Tinabuslon a bendisyon na itayan ayatyo ken tulungan na kayo amang tungpal kadagiti annungen ti biag anasawaan, da kayo met kakabsat nang runa kada kayo nga naganak, ninong kada ninang, dawatek kada kayo tatarabayin nyo kuma da Gerald Jet ken Angela, babaan dagiti karkararag yo ken awatin nyo ida, akas baro ang agasawa iti sidong tina Christian one agimong tayo. Gerald ken Angela, songbatan nyo kumasipupod no dagitoy asaludsod. Angela, may kamitlaang diti asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo tabagim, ti panagayat ken panagserbi ken ni Gerald nga asawam. Wen Apo. Gerald Jet, may kamitlaang diti asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo nga agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wen Apo. Gerald Jet ken Angela, sidadaan kay mitlaeng adwa amang isuron to kadagiti anak nga itedto ti Dios kada kayo, tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wen Apo. Wen Apo. Yan tangay kahit yung agkalaysa, agsinnango kayo, idisumpe dita sabong mo. Aginigang kayo ti ima, kati kasyo ti panggap yo ti saklang ti iglesia na, baban ti panangsongbat yo kadagitoy nga saludsod, agkinnoros, di kannawan kasta. Angela, pagpakasti kayo. Angela, kayat mumet lang akadwam ken asawam ni Gerald Jet, babaan dito a seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen Apo. Yawat mumet lang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen Apo. Awatem mumet lang akadwam ken asawam. Wen Apo. Gerald Jet, kayat mumet lang akadwam ken asawam ni Angela, babaan dito a seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen Apo. Yawat mumetlaeng tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen Apo. Awatem metlaeng akadwam ken asawam. Wen Apo. O Apo mi a Dios, O Apo mi Diyos, ipaay mo kadi, ipaay mo kadi, amanipod itangal daw. ngamanipod itangal daw. Ipuso ken kararwami, Ti puso ken kararwami, agkay kaysada iti amin abanag. agkay kaysada ti amin na banag. Pagrigatan man wenno pagimbagan, Pagrigatan men bagimbagan. Pagimbagan. kinabaknang man wenno kinapanglaw. Kinabaklang man ngin kinpanglaw. Sakit man wenno salunat, Sakit man wenno salunat. aginggat di nakampag sinain ni patay. Aginggat din akampag sinain ni patay. Kat itada kay amin nga da dito ay saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak, kat bendisyonak da iti asinggalot ti panagasawa itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Bendisyon na. Bendisyon mo kini ba? Bendisyonan niyo. Bendisyonan tayo dagiti aras kinsingsing yung pagkasti kayo. Pasti ka balong. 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 Diti ka. Titulong tayo at day tinagan ti Apo, isa nangaramid ti langit kandaga. Bendisyonam kad Apo dagiti asingsing. Tapno da Gerald Jet. Ken Angela ang mangising-sing kadakwada agtalin na edda ko mga agbyag iti sidong tinalagda panaginnayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo da Gerald Jet ken Angela nga anak mo kadagiti nananay asan ni kwa ditoy daga iso da aladawan dagitoy nga aras ket aramaten da ko maapangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Laam di sing-sing ni Angela. Angela, usaram dato ya singsing. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudno ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Sabi mo. Nay, paya. Kutong samad. Pakutong am to basait niya. Kanigit. Kanigit. Gerald Jet, Usaram de kasing-sing. usaram da ito yasingsing, Kastanda ti ayat ko. kastanda ti ayat ko, Ken kinapudno ken ka. ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kabil mo. Nay, dahitan. Samo umanay. Ang kasing-sing kan pare ah. Rumor ka ti rabiham yung bulbul sawan. Likado mo toy. Ganam do nga ima. Itayam ije baba na Angela. Ay tek nga asawa. Hanap po. Ay tek nga asawa. Iawat ko king kada nga aras. Kastanda ti panangidaton ko. Ti bagi king ka. Ngagpaay ti pagimbagam. Ken ti pamilyata. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Wen awatek ida. Antid mo na. Antid mo niya. Hangatila pangit itadam jidad duma niya. Uy. Nga si kamo Angela, no itid na mo ka si atam nga gaston niya. Ang nga kita order ti korkori mat ti pakarik-karikotam nga da. Iti gamin sa ni kuano da duma, iso pangrugyan ti mistras ti agasawa na hanyo matengal niya. Uray basit, no nalaing kay nga mangi-manage, umanay. Uray milyon ti kita yo, no barayoboy ken sa bali papanan na agkurang. No adda pa kausaran na nga sa bali, agmalas. So nga pagbalin nyo nga nagasat, uray ti sa ni kwa, agbalin kayo nga nagasat niya. Ganan nyo nga dua. Usarin nyo tinasanto na Biblia. Nga iso tinaglaon ti sao ti Diyos. Basain nyo, ibiyagyo, iburayyo, iparinayo kadagiti tattao, nga da kayo, ti Diyos anak na kayo. Nya? Kakabsat mapadayawan na nga mangiparang kada kayo. Ti kabarbaro na Christian one asa nga pagasawaan. The Mr. and Mrs. Gerald Jet ken Angela Halyorina. Palakpakan tayo. Congratulations. Babawi na na. Agparinto magsublita dito gaw tayo. Agparinto man kayo. Tay mang sindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord aramiden na.
Tumakder tayo para iti kararag asapasap. Kakabsat idawdawatan tayo ti iglesia ken dagitoy akakaskasar at ipanagasawa da iladawan na ti panagkalaysa ni Kristo ken ti iglesia na kuna tayo iti tunggal panggep apo denggen nakamkadi. Apo dinggen nakam kadi. Kasyam kad apo ti Iglesia Katolika ti sangalubungan. Dagiti disipulo na ken kuana ken dagiti agserserbi ti gobyerno ken ti pagilya na Pilipinas. Kumararag tayo ti apo. Apo dinggen nakam kadi. Kasyam kad apo da Gerald ken Jet ken Angela ket pagkaykaysam kumatag na nayon dagiti puso da. Kumararag tayo ti apo. Apo dinggen nakam kadi. Ilisim kad ida dagiti pagdaksan. Palag-anem dagiti regrigat ken pagtalene edem ida tinapudno ken ka ti tiyempo ti sulisog. Kumararag tayo ti apo. Apo dinggen nakam kadi. Riingem kad ti grasya ti sakramento ti panagkasar dagiti amin na naasawaan. Kumararag tayo ti apo. Apo dinggen nakam kadi. Kasyam kad dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo ti apo. Apo dinggen nakam kadi. Gibelo na. Isimpam gibelo na. Manakabalin ka nagnanayon a Diyos kita am kad asi dagitoy nga anak mo ipaay mo kad kadakwada ti panagtalin na eddaan na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa ket kalpasan tinasingpet a panagbiag gunggo na amto kad iday ti agnanayon aragsak agraman dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Bendicionamu Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem ngadamu araraw miken ka. Di Santa Misa, idaton miken ka. Denggem ngadamu araraw miken ka. Amin nga aramin mi ken gungunay. Paidaton ngayat ken ka Diyos Apo. Di Santa Misa, idaton miken ka. Denggem ngadamu araraw miken ka. Kumararag
tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiday adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako madagiti adaton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo denggam kadagiti karkararag mi kat awatem dagitoy daton mi ama ipaay kada Gerald Jet ken Angela ita nga aldaw pinagkaisam ida iti sakramento ti panagasawa sapay kumata ti misteryo tinasudi nga ayat ni Kristo arambakan mi iti daytoy a Eukaristya degdegan na ti panagayat da ken ka ken iti maysa gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada sip sa tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Ama aman nakabalin amin kan agnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kam ken ka tayti amin a tiempo ken disso gapo ken Hesus Kristo nga apo mi. Gapo ken kuana inaramid mo ti baro apan nakitulag kadagiti tattaom. Sinubot mo ti tao babaan ti papatay ken panagungar na. Inranod mo ken kuana ti nadyosan abiyag babaan ti panakikaysana ken Kristo. Inaramid mo ang makipagtawid iti agnanayon agloria ni Kristo. Daytoy ti panakaibukbok ti grasya iti sidong ti baro atulag. Mailadawan babaan ti panagkasar ang mamatalged ti ayan-ayat ti lalaki ken babae. Ket ipakita natin na Diyosan apanggep ti ayat mo. Makidanggay kami nga rod kadagiti angheles ken amin asa santos ti langit amang ibunan nag iti gloriam ket ikantami ti panakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daganap no dagiti bagay daynayawang Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Podnoon ay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesus Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen di krus mo, kenin ka panagungan, inakaminsalakkan, manubot di sa ngalubungan, inakaminsalakkan, manubot di sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na Diosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet apo da Gerald Jet ken Angela, isuda nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw ti panagkalaysada, tapno babaen ti grasyam, ket matungpal da ti langen ti panagasawa, babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, pagkakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amamin sa langit, madaydayaw dinagan mo, dumteng kumati pagayang, matumbal kumati nakin mo, dito'y dagakas sa ilangit. Idem kadagam ti aldaw ito'y di kanen mi, di matinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasul mi, kasmet kumaidi pamakawan mi, kadagiti met nakabason, kadagami di na
suliso, ken isalakan itinagis. Idawdawatan tayo, dagiti agasawa, da Gerald Jet, ken Angela, nga imay ti altar ita, tarugyan da iti biyag na asawaan. Tapno, ti panakiranod da, tinasantuan abagikan dara ni Apo tayo sa Kristo, kan kanayon laeng analagda, ti ayan ayat da. Apo si papakumbaba kami amang idawdawat, ken ni Gerald, nga nagikalay sa ken ni Angela, iti daytoy a sakramento, ipaay mo kad kadakwada, tinabuslon a pamindisyon mo, tapno agragsak da kuma iti ayat, nga insagot mo iti agasawa. Sapay kuma, Apo taday dayawin da ka iti tiyempo ti ragsak da, ken agkamang da ken ka iti tiyempo ti ladingit da. Maragsakan da kuma ti panangtulong mo kadakwada, kadagiti trabaho da, ken iti panakaammo da, nga adda ka kadakwada, kadagiti kasapulan da. Agkararag da kumaken ka iti gimong dagiti tattaom, ket agpaneknek da maipanggep ken ka iti sangalubungan. Maadaan da kuma iti atiddog a panagbiag, agraman dagiti gagayem da, ken makipagtaeng danto kuma iti nailangitan na pagariyam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak, ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamen. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Cordero di Dios sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalubungan, item ka nakam ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya, kanti may sala nga sa mapaimbagton ti karon.
Ikutang to'y puspukin kararwa, tamunyak to may sinaken ka. Iturong nagkadua po, tarabayem alanay to'y numo. Tapno agserbiya kasi pupuno, aging katungpal to'y biyak ko. Tati ayat mo, isu apo ti biyak ko. Keti asim, isu apo ti kiret ko. Keti bilin mo, isu apo ti bagnos ko. Ngang turong inabuno, dati ayat mo, isu apo ti biyak ko. Keti asim, isu apo ti kiret ko. Keti bilin mo, isu apo ti bagnos ko. Ngang turong inabuno, silawang maputo'y panunod ko. Pakirdem ka dito'y nakim ko. Biyagim mapuday to'y kinakurapay ko. Titalik ko ken kahidatun ko. Iyawat ko ken katiyamin ko. Usarem ka na puto'y anipen mo. Isurong nga biyag inilintig mo. Kinagtalik laeng ken kauwapo. Tati ayat mo, isu apo ti biyak ko. Keti asim, isu apo ti kiret ko. Keti bilin mo, isu apo ti bagnos ko. Ngang turong inabuno, dati ayat mo, isu apo ti biyak ko. Keti asim, isu apo ti kiret ko. Keti bilin mo, isu apo ti bagnos ko. Ngang turong inabuno, o Apo Jesus, sumay ka. Dito'y pusok ang naet ka. Ikutan to'y miyakugin kararwag. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nagkadua po, tarabayem alanay to'y numo. Tapno agserbiya kasi pupuno, aging katungpal to'y biyak ko. Tati ayat mo, isu apo ti biyak ko. Keti asim, isu apo ti kiret ko. Keti bilin mo, isu apo ti bagnos ko. Ngang
Mararag tayo. Manakabalin amin a Diyos, sapay kumata ti sakripisyo nga indaton mi kan ka iti Eukaristya, a nagraranudan mi. Palagdaen na ti ayan ayat, da Gerald Jet, ken Angela, ket ipaay na at tanamaan at tulong mo, gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Gerald Jet, ken Angela, itatanaawat yon ti sakramento ti panagasawa, ipaganetgat ko kada kayo, nga agbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Angela, ayatem ni Gerald Jet nga asawam, ket agbiag ka nga naimbag, nga agtagibalay, agtalay na ed ka kumaitisidong ti pamati, ayat ken kinasingpet. Gerald Jet, ayatem ni Angela nga asawam, kas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na, makipagbiag ka kenkwana iti sidong ti panagbuteng iti Diyos. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Gerald Jet kan Angela, agdumog kayo, taawaten nyo tinadaeg a pamindisyon. Ni apo tayo Yesu Kristo, asa nga ili ti padaya sa jay kana, bendisyonan na kay kuma, agraman dagiti kakabagyan ken gagayemyo. Amen. Amen. Sapay kumata ni Kristo, anangayat ti iglesia na, babaan ti ipapatay na, punwen na, ti ayat dagita puso yo. Amen. Ipaay kumati Diyos, ada kayo amamati ti panagungar na, orayan nyo asiraragsak, ti si inanama ayaay na. Amen. Amen. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, ken di panagkalay sa da Gerald Jet, ken Angela, intayon iti ayat, ken kapya, ti Apo. Agyabantay ti Diyos. La, agkis kayon ta mapicture. La. Sagana tayo ti palakpak. La. Kiss. Palakpak. Siya. Maminsan pa. Maminsan pa. La. Matantay. Sabat, thank you matantay.